Я бы хотела отметить в том плане, что это молодые исполнители, на сцене они не так давно. Вот так двигаться и держать дыхалку, это достаточно сложно. А
ең қызығы, құрметті көрермендер, Ньютон тобы жалпы халықтық дауыс беру барысында алдыңғы бестікте болды десем болады. Мінекі сол себепті бүгін олар үлкен сахнада өнер көрсетуде. Және де бір қызығы, дауыс берушілер кім деп мен біраз ойланған болатын. Қарашы, мысалы, сахнаның жанында тұрған фанаттардың барлығы осы жастардың кі. Мінекі қазіргі жастардың тыңдайтын әні, біз жастарды сөгудің қажеті жоқ.